Putain, ça c'est quel genre de meuf encore? Elle dort comme une cochonne, là. Putain. Bébé, Quoi encore? tu fais quoi? Laisse-moi 5 minutes, j'ai chié s'il te plaît. Ah putain, c'est pressant. Encore 5 minutes s'il te plaît, j'ai chié. Oh putain, qu'est-ce que Ça, oh putain, ça pue en plus. Oh. Lui aussi. Oh, plus il a chié partout. Oh mon dieu.